Reit, dyn ni'n agor drws y clwb llyfrau nawr ac yn cadw cwmni ni. Mae Edwin Aram, siwr i chi'n cadw'n iawn? Diolch yn fawr. Neis i'ch gweld chi. Nawr, dwy nofel sydd gennym ni heddi. Mae gennym ni Cymer y Seren gan Kevin Roberts ac hefyd 9 mis gan Caryl Lewis. A dyn ni am ddechrau, cyn i ni gael eich sylwadau chi, dyn ni am ddechrau gyda barn Neil Wyn Jones sy'n aelod o'r clwb darllen. A dyma beth sy'n ei ddweud. Neil Wyn Jones dwi o West Kirby yn Gilgwri. Y llyfr nes I dderbyn gan clwb darllen wedi 3 oedd Cymer y Seren gan Kevin Roberts. Mae'n stori ddirgelwch, y math o lyfr dwi'n eitha mwynhau fel arfer, a ges I ddim fy siomi. Mae gan y llyfr clawr deniadol, gyn sydd yn elu at farchnad yr haf, falle, rhywbeth I ddallen ar y traeth, dwi'n I ddim. Ond mae'r llyfr yn dilyn hanes tad o'r enw Emrys o'r Gogledd sydd wedi estroni a'i ferch, Marilisa, 4 flynedd yn gynt, a hitho yn ei harddegau. Erbyn hyn, dydy o ddim yn gwybod hyd yn oed os mae'n dal I fyw. Ac I wneud pethau ddrwg yn waith, mae'r tyndra a'r galar wedi achosi Emrys a'i wrag gwahanu. Mae'r stori yn symud yn gyflym ac nes I ffeindio'r tadalennau yn troi yn weddol sydyn. Fel dysgwr, ffeindiais i'r dialog weithiau yn anodd gyda'r sgwennu a'r sillafu yn trio adlewyrchu y tafoddiaethau lleol mae'n acennau weddol cyfarwydd mi ac acennau o'r Gogledd yn bennaf. Ond do nes I mwynhau y llyfr ac fyswn i'n cymeradwyo llyfr I unrhyw un arall. Diolch yn fawr iawn I Neil yn fyna. Wel, Edwina, Neil yn sôn yn fyna wedi anelu at yr haf falle, llyfr neis I ddarllen wrth y traff neu wrth y pwllnofio. O, dwi'n cyfynna fe'n fawr iawn fyna. Achos mae lyfr rwydd I ddarllen. Achos fi'n credu, wel, dwi wedi syrffedu beth bynnag. Dwi'n mynd I weld dramau, darllen llyfrau. A mae rhyw astudiaethau seicolegol mawr ar ôl chi ddod mas. Chi ddim cweit wedi deall beth sy'n mynd ymlaen. Os dim byd yn hwn sydd newch chi ddim I ddeall. Mae'r stori'n rwydd, mae'n ddiddorol, mae'r darlunio gwych yno fe. Mae'n mynd o Siganarfon a mae'n mynd mor bell a Verona. A falle bod e'n anghredadwy ambell waith ar rhan fod stori'n dechrau, mae'n cael neges ar y ffôn yn ganol nos, gweithio fe fynd i'r drws ffrynt. Wedyn credu fydde llawer, o'n i'n balon wneud na'n ganol nos. Ond mae'n mynd, mae wedi colli ferch a greddf tad, newch unrhyw beth I drio ffindo le mai. A mae stori'n cychwyn o fyna. A dwi yn hoff iawn ohoni, mae rai fi weid. Falle bydde rai yn berniadu bod I ri falle traddodiadol, ri falle hyn ffasiwn. Ond wy'n cydfynna fe nes I fwynhau hi. Wel, yn ddifyr iawn, mae Llywela Rhys o Lanelli fan hyn, un arall o'n clwb darllen. Fi'n credu yn cytuno gyda chi, Edwina. Gwydyn eitha cymleth I ddechrau, meddai hi, ac yn gorfod ail ddarllen rhannau ddeall ar anagramau. Ond erbyn cyrraedd y bedwaredd bennod ola, oedd hi'n ffili rhoi y lawr. Wel, I geiriau hi wedi fwynhau. Na I gydfennau hi hefyd, achos mae'n falle dechrau bob llyfr, mae yna lot fawr o gymeriadau, lot fawr o bethau sy'n digwydd, chi goffa mynd ail nôl I ail ddarllen nhw. Ond chi'n dod mewn iddo fe, a mae yn rwydd I ddarllen, mae rai fi weid. Mae yna e-bost arall am hyn gan Glythyn Roberts o Gerrig y Drydion sy'n sôn ffilm delfrydol ar gyfer y Nadolig. Wel, dwi'n cydfyn, falle. Ydych? Odyw, mae yna dde, falle, well yn dibyd o gweud gormod nawr dan am y stori. Fi'n distrywio'r ffilm. Distrywio'r ffilm. Ond falle bod hwnna yn elfen eitha pwysig. Nhw'n wahanol. Diddorol. Glythyn yn wahanol I Llywela, dwi'n bod wedi I ddal o'r gair cynta. Felly mae'n amlwg, mae'n apelio'n wahanol I wahanol bobl. I wahanol bobl, odi. Oedd I tyma bach, falle I fi yn cymleth ar y dechrau, falle mater o oedran I waith chi'n yngofio pwy yw pwy a beth yw beth, ond oedd I yn llyfr rwydd I ddarllen, nes I fwynhau. Digon o gyffro. Digon o gyffro ni ddi. A rhywbeth eitha modern, chymod, y negeson mae'n dod, falle apelio fwy fedyn ni at plant ifanc, falle, neu ieuenctid sy'n darllen y stori. Yna ni, Cymer y Seren. Sôn o'n gret, Gan Kevin Roberts, ac yn cyhoeddi. 895. Ie, ac yn cyhoeddi.